Kapagni takok te buhuk so nor jotono lamsugo lama morok channel ang kwbangma sal norokni bwskango phaimaliya haipono tini nokni bwskango ang phaikya tamoni bagui hingka khe kwbangma sal kisa norok bai malaya bagui malaini bo muchungkha kokbo kisa ang sana muchungkha kok khe ahaise chwng tabuk swngchar ganang gwi nasingna naikha hinkhe kwbang mano jongjal bai kupulung war chopa bai kupulung haike rok nugo aboni logi chwng aswk kwbang jaga kotor phatar ha kotor chopa nangmani kokno salaiyawi nai sana muchungmani hingka hinkhe chini tripura hani kokno no sana muchungo hinkhe tabo ang aboni sana muchungo choba ba joli laimani nasle laimani abo belai kheno hamya abo kebono khakchangma rwi maya abo kisisa borok sa aro hamaringo kwbang borok no dera abo kalaio abo tamo bai phaikya hinkhe abo kaisa naslema kungsukma rok bai nam hairok phaio gang abono koina muchungo ani dophani borok rokno ani jati masa ani kwtal achai som sikla chalai jotono no je hamjakma se bangrwdi naslema no khibidi chwng jesok naslema bangrwnai aswkno chini khakchangma kwringnai kebo khakchangui maya naslema bangkha khe kebo khakchangma manya aro joli laima phaisinai walaima phaisinai naslema phaisinai hinkhe kebo phano khakchangui maya aboni bagui no chwng hamjakma no bangrwkhe hamjakma no chwng baglaikha hinkhe arole jotono khakchangui tongui mano jotono kaham khe tongui mano tabo chwng chini je idaningo tabo tamo nog hingka khe je title tinai deborma koloi tripura riyang jamatia hani pono walai laikha hingka jagao je title ti walaimani abo kaisa ang belai kheno chajagya ango tabo romdi sana thangka khe kaisa borok kaham khe bo dophano hamjaknai bo sakno hamjaktui no bo dophano bo hamjago nukhungno bo hamjago nung aro nung dophano hamjago hongpono nung aro borokno ma nainai bo borok kaham bo borok hamya amhaike chwng nainai chwng whole dophano nasle laio whole title no chwng nasle kahingke chwng bahaike tongnai sabo bai tongnai chwng oro khoroksa borok tei khoroksa borok amhaike chwng kwthal laina nango chuba laina nango kha nangna nango amhaise hinkhe chwng tabo je oro ST hingjaknai rok ST hingjaknai rok bwsaklai bangba jora kaisao borok title thamjarok phano tongmani hwnna ang asalai bo mabo cherinani ani jora bo kwrwi haipano chwng tabo chini nukhungse bwswke bangui thang nukhung erte chwng kwbangma nukhungui thango amhaike no chwng chini je ST hini tongnai rok tabo agini oroni dopha rok borok bo amhaike no banglai thangka chwng chini sana thangka tabo romdi deborma o deborma rok bo kwbangma jagao kwbangma kok pherlai thanglai Kamalpur no alada khwai yang salthang yang Madhupur aro pherlai amhaike pherlai phaio hingke aro title tini walai laikhe tamo kebo kwplaingui maya kebo hamchai maya aro kebo naslema se bango naslema bangkha hinkhe aro hamari phai maya aro poito chalai anglaio aboni bagui no ang ani nukhungno hamjakna nangnai ang ani dophano hamjakna nangnai ani title nang naikolna nangnai tisana nangnai abo soino amoni bagui nai abo nung motha khaipono nini title ni borokno tisaka nung chapkha kaham khlaikhe abo kaham ko phiaba aro kaisa title nung sakno hamnani bagui nung kubun title hamya saka kubun title no naslenani phwrwngka amhaike chwng phwrwngui tisaka hinkhe chini thinangni je generation achai song borokni thani belai kheno abo hamya nai tamoni bagui hinkhe borok khoroksa tei khoroksa no chuba lagilak khoroksa tei khoroksa nasigi ma lagilak hinkhe tongmasa mojomsa aro belai kheno kebel wngui basanai hainasa kebel hingka hinkhe amhaike chikon khe nung kaglai thanglaikya nasle laikya chuba lailiya hingka hinkhe tamongnai kebo phankhe basai mangla jotono komornai aboni bagui no ang obosai koina muchungo ang chwng kwbangma title bai title kaijaklaio hingke borokni bwsabwti rok tamongnai borok sabno support khainai borok bo tongnai kesab chwngnai bile amhaiya
ang ani title na hamjagui mano ang ani nukhong na hamjagui mano ang sak sakla hamjaknai tisanai phiaba hai hene ang noksa nok arini borok no subaya noksa nok arini borok na hamjakya amhainke ingya nung borok hingke nin thani wa hamjakma tongna nangnai nung nini borok no tisana nangnai nini title nini nok ni borok no tisana nangnai haipano nung buino nasle mani abo ke belai khina saya sung je sinai nungnai rok phano nang abono koina musungo je akra sakra ro je do phano tui dunai ro ani title se kaham ani buini title ka hamya sungse asol buikhe nokol amhai ro khne salai je walai mani abor lang belai khin jaja yango tamoni bage hingka abo bai komona ni lama se belna ni lama se naslera ni lama se jolina ni lama se tei omo bai ke bon hamari ngi maya hingka aboni bage ang abono sanamu sungo sung nasle mano khibi thai kalayo tamoni ke sabjaknani senanggo hamjaklani senanggo kathalani senanggo subalani senanggo tei krakhe basana nanggo sakna hamjakpono kebno ta nasle di sakni title no hamjaknani nanggo nungkaisa dofani borok ngene hamjaknani nanggo tisana nanggo haipano kubun dofano kubun title no nung naslenani kogya tamoni bagi joto borok na hameya borok bo busuk kaham hamya pono naise nung ma hamjaknai ba naslena nangnai hingka tini bagai asukno noro jotono hambai kaham no tongbai de.